Эстетик улетеки, я волон кендекрачлер, бит, бихиги, бигин, мусу старик, кискунь, рюкте, нам работ, аптуру, нюк, ванна, мие, кихенге, агасафир, битен, вирекате, загалубит. Бигин, не тема бит, аридана, устук, булога. Бигин, бихиги, все, и ки, сурин, тема тула, кепсетих, пит, алкурдук, и ки, бастит, и мех, пит, бой, илдер, хантахар, бит, мигрант, наргас, и нах, и яван, тухунан, кепсети, булога. Олкен, не болгом, то бутун, тесерин, учутал, лернан, ванна, мчитеринен, хачига, тухай, лер, земский, учутал, земский, брас, он, земский, Фельдшер ден программалар тустарынан улус олықтақтырын сыналарын истехпет. Беге ағасы фергелелі бет, бұ сүрін темелер бетер еге күттіғын, саналар күтін сұруын, онна итылақ болы қытна ме тейті күтін әрен кілім берәрін. Бегіз нөмірдер бет студияға төрдені көт отағыз 9 сәттен, онна тағынан WhatsApp бет нөмірі ағыз 9-19-19 сүрбекке 6-12. Хаяндағаны күтті харин жәнің рабыт, жауанна бұ күндерге республикардынан көңілі соқ миграцияны, уанна соқ оннайы соқ урбану тарай рейделері изжалы министерстветін үлхеттері ұттылар. Ол тоқ түміктәк бұл бұтын тұғынан білері біт, бігігі миграция бұл прохор управления инспекторы Евгений Федоровы күтті. Кепсіте біт, Евгений Накенчевич, сөті күлікті өке әнен, оны те әттін ден сүрбе көңілі соқ мигран депортациялына ден, де білігін өсі тоқ түміктер балыры. Республика дүнен күлін тұтар оң түрдіс күнігер приказ тағарылығыта. МВД, ФСБ, Росгвардия, транспортная полиция некоторы. Оперативно-профилактические мероприятия ғылыр дүнен. Ауыраудтен. Ану үті бастық итаба күлін тұтар оң ағыз чығылаттан. Үйбет үрдіс чығылаты ерділі асты. Ану түмікті атаққа. Кылгатан атаққа 200 атут нарушения болу бұта. Ол үйінен ол сүйтбе мигрант депортация бар бұта. Олары кәхілі түрт тоқтақ сары бұты? Кәхілі түрлері документларын сететі оңыр баққалар бәлері омнан кәйін құттанын бігеға кәлін документ оңыттырырға. Бірейме бұл бат? Бірейме бұл баттар, бәлірі құттан алылар, оннатын әтіргеділі қаддәмет зоқуынная қоқтық ғымынна үлелән, онна желерге барықтырмағаларын бағараралар бұғыла. Түргені қатчылыр осыма баран қаларды? Онны күрдік те. Онны күрдік те, онша олата хен әлбақты кәлелдер болу, демек құлырар маны кереді түн әлбақты барарай? Опсайынан, ото бұл нелегальный мигрант төт этаптақ. Эті бастық ретабы астық. Олата сылғы төтті болар? Сылғы төтті болар. Ол үрдінің үші бігі атындар ейдаларды ақпыт. Нелегал ден бар, ол общероссийский оперативно-профилактический мероприятие. Онтон транспорт, блин, бүйінгеттен бұл 14 чығыладылы, 11 чығыладылы такси ден болу тұрар. Операция. Операция, аға. Оның рейдалар күн сөпті бара тұралылар, беревекке бара тұрар. Омықтары то беревекке ләміт нарушенияларын бұлан барамыт документларын беревеккелі береккелі. Оттың ол барбыт қолыр депортацияламыт омықтар кенілерге қайдаға түрттүрі кәлелер көңілденіп дөй бетер олық оқты. Суық болға, ол кенілер бардақтарынан 5 сыл егер Россия бапше кәлер бір аптара суық. Ондық бұғылдан баралы. Ондық бұғылдан баралы. Эте тоқы көңілі суық мигранттар үлелілдері? Эте түрете тоқ бұғылға айханал? Ато әтергеділі бігі үләғыл атшы жаннар бұт әме ол тұғығар. Способствует доллар, я ходил, хайдах то, уведомление денба. Улял бы омогу уведомление берехта. Отделение в Киеве. Ага, убытки. Отделение внешней трудовой миграции ден. Управление вот ярба. Кинлер уведомление лары. Учокка лала. Олкурдук. Улял бы ки уведомление бедана биддера горают.
бабачча мок келен республика бу түрдү лидер. Эветер бирбеттер. Ал бирбеттерне конечно, нарушение было. Ото холор алата кехилли тахсар бу улели хиджет ки хаду эветер улага латчыгаду. Холобра кине риде кемигар ол были этергалы документов кинули питки эпикета дылады. Документов хол буки эми эпикета дылады. Эми эпикета дылады. Ачай кики. Ачай кики. Административная питность подругу, да? Анна пяу влади. Административная. Сеп, манык тени талар холобра те фруктаны оротахана тылырга налоговый сатин спецстанция бребеккелир дуа дени талар. Налоговый кытта беге ме рейдалыры быт, бирге. Саны бит станция Роспотребнадзор өтінінен әме рейда көрілер. Оғынан баран кенлер бәлерін өтілерінен әме үлі ұйталар дейханы бұн. Беге бәуіт өтті бүтінен именно миграция өтінен әтергетілі әптім көрдік күнай үлі лейді бұт. Онан налоговый түтінен әтіркілім. Ондық ә. Отан бір тәңгі үлі бар бұлақ. Ондық пәу бұлақ. Әне кетін құлыры бұл қайысқа қаддық үлі бар еқті. Бұл көңілі сұқ миграцияның бігі қаддық ағайеті қтақ бұты. Қантыру ұлығы қаддық бұл қтағы. Ағайетір кі қоқ олғынан баран контрол әлбіқ салатты түтінен бар еқтақ бұллады. Аңарда сіз делер министерстваты болды. Ондық пәу бұллады. Аңарда сіз делі контролы ават. Атында салаталар балылар, ол кенлер әтергелі үйті кейлбі күрдік налоговай түтінен рейдалар баралар дұғықты, Роспотребтан үйті қынады болады. Атын транспортны түтін, Министерство транспорта үйті қынады, рейдалар баралар дұғықты дейін, түхілбіқ барары. Әтергелі мен үздел Министерство түтінен әттіқпіне ұғылғы, әлбіқ операция бар, оны рейдовый мероприятия. Гүнен кеншеш, маңны көрәтшіпеті етер, бұл әте операциялар омықтары мен көрәлілерді бетер барыларын дөйені еталар? Барыларын, барыларын көрәлілер. Омықтары да көрәлілер, үліға да албыт жанлары көрәлілер, оны ұлықан тәрілтәлері әме көрәлді. Сөп. Дәвгенен кеншеш, бүгін етінерің еңе мақтана бұд, оны тәй білеген сөдағыны бұй етігілер керелер, оның егін күтті көрсөк қадер деп өппет, бері бүт бітек түйме, түйме ғареме қайындағыны көрсөк бұд. Сәп білеген таблицаны көрі оңыра. Бұл көндерге елдер қан националның өлерің аған арыңатшылыр, оны өлеті соқақсаның ағыятыр сылтын, аналы яғы тағардан, бұ яғының атын дөйдөттен кәлер патырнақ жон, оты өте салаға үлелелері қатчақтынна. Бұл көребет ол құрдық Россияға үлелерге патеннағы мұқтар граждан рекетінші 19 сылға сақы серегер маңның егелерген үлелер бабулылар. Еті көребет құрдықты қағайыстыбата, ұйыр қағайыстыбата бұл балықтағын балығы үксетті. Оңырын тағары астағын ұтағы табағы оңыру, таңығы тегі терені таңыстағын мебелі оңыру, тұтуыны бар еқтағын зданиялары көтіру, аты әрген транспорт өрменнәғін, транспорт өттер пассажирдері тағы такси тағығы транспортының тейі онына қарайы почты үлеті курьер күрдік өлерге өлелері бабылдар. Гостиницы оның әпшестеріне ас өлтерілтеті гостиницы, Хамсабад Байдол, наука, реклама, архитектура проектағын, бухгалтерия, бұрап егеті офистері салайы онтында атын еген. Үйерек әйгеті ғер дұрубе қырысты бұлы өттетігер оның социалінің оғыл өлелері Сақысыре ғамынның бұл патеннамыд әрі жон өтіту салағы өлілері бабылар ден. Таблицаттың көстеріне патеннақ мигранныр атыға әргенге, таксиға, пассажирдері тағығы тұтуға ден әттібет. Санатын тақаманның қияқы өсек кетінші сәтті сылаққа тақсы бұта. Олар әрі олық көрдір бүтінен сетел үлі әбәкі тұрбұта дер тоғыстағы бәлеммет тоден үйті қақұрыдатты бұд жон санатын істелі. Омық жоны бос қолуыр үлелерін олықтағы жон көйіқтірді. Оны бәлеммет тұ. Отта көйетелер бұлай, дегені үлелі қатырлары олы. Қолыбырды бұл? Қолыбырды автобусы өсігейін бос көйеретелер бәтті. Оны көйерінен Мені үрік бәрі май сайвестер, чеку білігі әдеті үлелі әуетін, мені білі әуетін.
Лилиха все. Блям. Супер. Рабочий. Лилинга это ден? Ля. Бехаль бы по его вирабтерам люте уходил. И ты столичный, не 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 брать ты делал. Конечно, ну то что остались лилиха было. Холобра мид лилиха мете. А ты лан. Блин, ты лилиха? Ох, блин, на ох. Ну, можно, конечно. Ну, повод дых пандаеб тебе кодык. Сюз брэгэн цвох подлад. Би сахалар... Как... Вот он, омуктар курдык, наха, ну... Хедюгэльдер, ну... Сюральдилдер, и наха. Вот оно, конечно, хотелось бы... Местное население... Улилира бихахана, да, конечно. Вот он в документах мигрантов люлятиндер. Вот он особенно в этой чечеке хостроте вот. Фрукта тлана гора хатардах было. То водителем было втранче плаби лохтаджинер. Ну че было, сака было украинец было лохтаджинер люлятир надо было. А то фрукта не только яхтра ходили? Фрукта не то со временем к яхтра. А ты сиртен поставил, там лохтарны. То вот и лохтрого обилем. Продукты келлерне. А то от нынешней, ну роботах крия, но гарбаллар, астан. Я не говорю, астан, я не люблю электричек певл. То ли электриковый. Кейсатир, кейсатир. Эти курды Джон Сергей Санатин хиттибит, он тон бу итиге хиги мека тихатын сөбихе ватсапы нөмергер, агас 914 299 сүрбекке 612 ден нөмерге хаянда санатын сүриярын, бу омуктар басқылауы түлі местелерін бағдырға бихеге бөлемет тон. Келер түйімек бітігер, бу темеға кәстебітен салғық бихенің бергі болу. Беревитен салгывыт, Ильдар Хампатыннах мигрантнырах саннырын ғаятарға тухылам мыт, ияғын тухынан кепсетебет, ияққа патынның лелер жану үс ий ихінен үлелеріттен басқолырға урақтан мыт. Бұ яғы жан арастан ұлынна, олар әре Россия үләғы министерстветі әте жағылға тухдағыны соқуыны кейхе соғын білет әйтә. Басқолыныр үлемесі теролық тоқ жүн лидерге бәлемнер дуден кепсетивитен салғыбыт, үнді күрәчілер бітегеге мия ватсапқа күттіғын саналарғытын сүрің дедің ғарабыт. Ватсапы тағыз 914-219 сүрбекке 612. Құлыбыр ұғыру атағын фруктана ағалан атыла ғалық тоқтыр қайуя ұлсан әрәлері біт, бұт ұғынан бігегі күрәчілер бітеме сүриялар. Бұ Кірілінкі ұлысағы мия балар ден, онтан мен берділяға мекетеріні әверістава әме бұ Джакускайға сақы олаттыра фруктаны ұна ұғыру атағын атылырға ұлсан үллән әрәлерін тұғынан баран көрді хетті, он материалы күрі Короче, бит Тюкиеден беги саха фруктен сонун аттах магазин кенен турабут бу магазин Джакускай корат Крупской хюльбе бирис жетигер бар манна саха улаттара огротахан она фруктана тылылар кинлер сеналарын үлелерин камнысырын туғынан кирен билсеққа. Афанаси дурабо. Кая жа үле камныс қайда баран ехер? Үле камныс шуй аргайдик баран ехер барта. Ахан саланын халындыгыды? Үлі пүт неделі көдік болды, неделі көдік үлі әті бүт. Горнай онына томпа болаттыр болан арынды кетті? Үйе болан арынды бұд, үсті барыслар бұд, горнай онына томпа болыстыр. Бәт түргеннік бұланынанғыт арынды кетті өбетір үркеттен бұхана барды? Түрген, бір күн егер бұртан бұланынамады, бір күн егер арынды әсет. Сынаты қады бұға қаты? Сына бұд қолыра тоқтеді қайвей, қолыра та мұқтар тәдіңі бігіні көвені құрқылыр бұлақтарына бігі қолыра бәлейін құқылай. Нұ құрқылы өткірі көйі ғос. Бұдан ұлдамыр ғос болыр бігі. Қолыра көрек қара, мандарин мәхә қағуын сұққылай көбары бет. Мандарин мәхә қағуын. Лук бұд, тәрдің құқылай көхіл лук қолыра бігіні. Пастышықтар кеткім нәқтірі? Пастышықтар бұд, білген бәсіләққа хақачынар арай біттір, база оптұрқтен олардан ұлға Осының қайда қайысқа бітті? Туы ғыратылағай бұ фруктанан, ғыратығанан жарықтанар? Ұратыта дейін қалыра ұлақан суық, әме кейі барта жарықтанын сөп, сатық қынады дейін. Бағалақ болу қынады да? Бағалақ болу қынады дейін көдік. Оны туық бәғіт сыл, сұруқ, бұлан тұрағат ең дейдер? Бұламыт сыл бұт сұруқ бүттен туық болар. Именно оптовой базы құдығар екпітін ады көрекке, оны ұрыны көбі жақын деп көдік болар. Қарақ емеш дәбіт.
Хамсир, эти варта переправатан тулуктах, эти варта бензинтан тулуктах, эти он тоже дарит поставщик там, он разве дует лах тогдах атлларатан не укудык. Джон, хайдах ланлари холор, эги ванек сахаватра фрукта тулетраларан. Блин, брат, еще гей, брат, календар, еще батик хайдлар, махтанлар, ханалларан телдар, ха, брат, себе мама волдар хеден. Ору пенсинерларга, кержастарга, ин доставка, инден, тиксерен бери, инден, люлихтен барат. Доставка на киллерах потом багаработ, но пока кирелик, но второй ко мне кирига. Нюанстерам братан сиева я блин не хевит, хлора. Ту куда детем биллер к бильбате вид, хлора. Про меня там про пьяши бактив кудук, братан. Биллен кастан не хер, хлора. Билли вид тен тоха вид, короче. Помидор бит тургенник, мамнан кирем брар вид урту дара. Он на брата пакетка трох тавит, кихай я братан пакетка киллера вид. Бананар сухой ду трохох тахтара вид. Он не тев кудук братекся. А то хлора груша инка танах келерди. Грушаны катаны кадар бананы мен бак ёхтуй атлыгы хананда бит. Мандыгы жолтый атласындар харазы харарын керен барар. Грушаны хым нағылыны мехразы бортын керен барар. Барта катаны ақтыгынылан барат тұрыр хананда. Манда кәләнген білі ғанде? Манда кәләнде бар, емі түжі әлбәк бәне ғытыттан қайан бұртан орын деп білі бит. Эхі бұра дәрдерге түсірбәт өтір хастақ бітет? Мен бебесті әқпін ұттан олтыр бітет әттір. Афинансы кепсәне мақтынабын, әхілі ғатер стихілер бағарабын? Мақтал кәлі жіп кедер. Санатабын көрашылар бит бігіз саха фрук ден, Крупска ұлысын түбе бір нөмергер бар, оғыротағын, онына фруктарына атылыр. Мағыңа кәлім барды бұд, манна сыйына ұдамыр, онына аста, өлді сібе Урдук оттон уолаттар улелян хамнан релерин көрөбүт. Бу мигранттар тустарынан ыяк туох түмүктөх болуугой ден ыйтыны биги историк онна политолог Ольга Парфеновага бердибит. Эксперт бигеха бейтин санатын улестияга болгойн истеген. В целом, конечно же, да, этот указ направлен на защиту местного населения. Но к этому конкретно конфликту он прямого отношения не имеет. И вот то, что в СМИ он так активно обсуждается, это, конечно, было, ну, как сказать, такая, скорее, пиар-акция, да? Это скорее такая компанейщина. Мы с вами не должны забывать, да, что Республика Саха-Якутия – это субъект Российской Федерации. У нас есть общая государственная миграционная политика, и местная власть, наша республиканская власть, она достаточно ограничена в своих полномочиях в отношении мигрантов. То есть мы можем, вот, кстати, вот этот указ, да, какое-то ограничение дает не на всех, конечно, мигрантов, только на часть. И вообще республиканская власть, она ограничена, например, даже в плане использования вот, правоохранительных органов и так далее. Вот об этом мы не должны забывать. То есть, конечно, ответственность лежит на наших, скажем, местных властях, да, но она все-таки частичная. Речь идет о той проблеме, о том, что есть проблема в государственной миграционной политике России в целом. Кстати, мы должны помнить, что мигрантов не должно быть очень много. Если процент приезжающих, да, в обществе начинает резко увеличиваться, это вызывает, конечно же, со стороны местных людей, местного населения, вот такую негативную реакцию. Люди боятся за сохранение своей культуры, они боятся эрозии идентичности, ну и всех других социально-экономических негативных последствий. Того, что мигранты займут рабочие места лучшие, что они, скажем, будут занимать их место под солнцем, конкретно говоря. Да? Дело в том, что нас не так много. Не так много рабочей силы и не так много людей именно вот с этими профессиями. Поэтому наша задача сегодня, да, население республики, это в том, чтобы получать именно вот такое необходимое, нужное, востребованное для республики образование. Дело разве только в образовании? Может, у нас менталитет какой-то другой? Ну, менталитет, конечно, играет определенную роль. Я бы не стала отводить ему такую, в общем-то, самую, да, главную. Конечно, наши люди, вообще местное население, оно всегда было такое активное,
в плане того, что вот с 19 века, например, якуты активно торговали, занимались торговлей, да, купеческим делом. Поэтому наши люди всегда готовы к чему-то новому. Я думаю, что в современном мире, да, в эпоху глобализации, наверное, совсем-совсем вот без мигрантов ни одна страна не обходится. Потому что мигранты, как правило, заполняют вот такие пустоты в трудовых резервах, да. В каких-то странах они занимают низкооплачиваемую, скажем, сферу, там, где местное население не хочет работать. В каких-то странах, может быть, какие-то особенные профессии и так далее, да. И поэтому всегда будет потребность в некоторой доле пришлой трудовой силы. Вот другое дело, как мы будем выстраивать с этими людьми свои отношения. Как мы должны выстраивать свои отношения? Ну, только в правовом поле. И самое главное, мы должны помнить, что вот есть закон, есть определенные законы, да, которые мы должны прежде всего сами в том числе, да, выполнять. И мы должны, ну вот я считаю, как бы, поскольку мы граждане Российской Федерации, мы местные жители, да, жители Республики Саха-Якутия, мы должны показывать, да, только вот высокий пример, как говорится, получать образование, достойно работать, ну, показывать вот такую толерантность. И я считаю, вот у нас есть такая, ну, наверное, наша некая местная черта, мы очень терпеливые. Мы должны уметь высказывать свои какие-то требования, свои какие-то претензии в правовой форме. Вот чему нам надо прежде всего научиться, да, то есть повысить свою правовую политическую культуру. И тогда, конечно, мы будем, в общем-то, достаточно конкурентоспособны на собственном рынке труда. Тема миграции на самом деле должна быть денационализирована, деэтнизирована. То есть мы не должны смотреть на мигранта или на гражданина, предположим, Российской Федерации, как на человека с определенной национальностью. Да? Это четкие правовые статусы – гражданин и мигрант. И поэтому, когда мы вот эту тему денационализируем, нам станет легче говорить на эту тему. Но говорить об этом надо, обсуждать, вынести какие-то уроки и прийти к какому-то вот определенному, скажем, итогу, к тому, что вот как вести себя более ответственно в тех или иных ситуациях. Эти курды биги политолог Ольга Парфенова санатын хитти бит бига күрәчләр бик китте халар аны җәкенләр саналар инстаган. Алло. Здраво. Мен иде халар реактивны шәпкә генә һәм аны яхшы барабы. Истебит аһа. Мен авто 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 хәтер тәнери. Эде урып бик рәт дәфенә анана да хәлән тонала зиш булып үсәм машина отлыгы һәм бай булган кошторлар 3-4 машина бурдук тамак болона алды да басып үтү хакка Оно было, а когда было, оно как, вот то я это газик, я это горах мы савалгам бунтата на блюде это. Оно, а когда было, что я сделал это было это. А то, что раньше оно юный, когда было, оно, а то уста не идет, я делал это, вот это ничего не подарит. Я коротко, вот это ничего, хой камеры, вот это ничего подарит. Он там был, конечно, и те мухтари не кальяла. Оно было, ой, не тебе, он там блин, а когда вот это Ana kemastra, kita masih nak ketua dia foto, foto nak berdua tu deh, berdelas. Mereka begini, oh, berdelas tu deh. Mereka, tapi kerana ada syarikat, mereka dia kerana ada mana, aku awak tu deh jangan berdelas. Waktu waktu kita ada juga berdelas tak tak. Berdelas dia. Tapi perawat yang agak bodoh, nanti ada kata berdelas. Rusia kerana dengar muktar, Rusia kerana dengar bodoh, nanti Rusia perawat itu terlepas terbodoh. Ya, nada. Короче, вид санагон лесвикер махтал, эти урды готтан бихе хамя ватсап кохриялар, обу урды сахалар лехтерен сен да хам нахан муналлар, хатчаны бахан лехтерен багараллар. Түнери күнери сен бир омуктор курды гул лехтере соға ден, джелерттен инеллер ден боймес наларын хуриялар. Птовус опрагар улета соғ сахатчатын үләға, үлә бир жаттегар үсеге бюджет сотыгар баско вертер жағалы тахари қанады ден саналарын лестерлер, отчоғап птовуска сопар бопруға бахарылы әтеден эмейте курды хуриялар. Бу Афанасий молодец, тен ичи барахсан олос наха маны көрүңнек, саңарын эрин ис кирбек сетихине алгыбын ден бу маны курдук бейлерин
Джангар Сергетигер, Огрота Ханат Лутра Руатарга Алгастеран Этеллер, Сахала Фрукта Твесседера Ханнабаре Хойта Хобан Стрека Халам Курбский улус Атагар Барден и Тика Тягарта, Вона Каролин Карами Баллар Диаман Набихава Цапка Гориллар. Сеп Оната Ханан Манне Эми Кречлер Бит, Сахан Дану Волатера Улене Кайер Кахтахтар Бихи Бару Лелир Биттен Этеллер. Бихи Кевсти Бит, Ангаске Тюхимакка, Земске Доктор, Она Земске Чутал Тематер Болуа. Бихи Нитри Бит Говолу. Кендигурачилар бит биеги галдеттар бит битехикти хемак петер керен биеги итилар гитер хори доктора онан ватсап бутигар сурегитен тахтатуман онда билиген биеги кис сурин тема битер эмек кире бит. Салахсан саха сирен сколлары гаручу тол улеттигар и кеттюхус агас фюс вакансия тахтар. Итинтен сет туан бригана тесиригар тиксер и тюч утал тибет сыты калгатын бахарарга тухоламмыт регионнағы программа китайн чалта сылтан былырыгна дере улеля бите тесиригар улели бар бит сюс сет туан тюч утал ити программанан туханан джеленер кыхтанналар. Хомяки был готен те, кто антурар, олареяре келер салтан федеральный земский чутал диан программа улелиган. Он на кирсерлехтер 1 миллион солковой дах, биркемнях, толебры, электро диан Владимир Путин, тухайна титигар этен турдах. Тесерегер без солля, битинген квартира на хачилар программа тюмюктенне диан. Эттибет билен турар эдру чуталары когольюрге бертжал. Олареяре барта, редакси болбатах. Олоққан раз болар. Бу программа тухынан олоқтоқ чутал санатын истехпет беген беге студиотер. Учутал, келлева халста. Жаңы күрдік рақсерттен жаңы луғын Барула Хортос Колатын директорин сол биятчы Инны Юрьевна Рязанская бағылысты. Нолырына көрсе. Сәп, жа, Инны Юрьевна төке әнен? Басын тұрам бұл Барула күрдік рақсерттен бияқы студияға келені жыттыргіттен олы сөйребен. Жа, әйге сколағы тігер учутал кадыр тиіте тибет қалғаты барды? Бар, бар. Обсенан бұл Хоту рах, хоту улустарга, где где ты говорим бир, лах снюеске да сатурар. Олкурду где ты программа велирин хавана, бияхай ки ты начал талтан. Эдер специалистар магне кадан кирам барбтара. Вопсе тюет учутал. Олкурду химия, биология, он еки омуктолун учталар уллена сатара. Эти бир бу хиллар тухары. Ага, и ки ты начал талтан, и ки ты начал ухет талгадире. Уллена сатара вице. Олкадан барам лахан, где где ты бир салден. Келі специалист қылғас күдіға бітін бұл өбілі әрі-әрі, осқолаға ұсайынан бол жақ қылғасы бітті ғанады бұд. Бес ұлден қылғасы бітті. Тоғы жеті қабыларына білі өксін, ғаңа үйеріға бітірен кәл біт тұқтар әдір өлі әттер келелілер, ұпыттар әген ұқ, ол күнен бұрам келінер хем бір екі ғыл тұқары әлбәқ Кемен орал болақ бітті, ол хем бұларына жайды. Хаңарды же опытыран үлілайын сақтарына бол жақтары біттен қалар. Салғы қалбаттары бітті? Халғы құрық қолыбыра бір химия үшіталы бейқі 96 сылын үлілайын бар бітті. Бәйтін бұл үлілер условиятын дағыны, херен дойдудын дағынына әфілі бітті. Ол күнен баран хем бір қамсағын бар бұлықта. Это условие, то не только благодаря дик, бо галеячи тугер, тох пар бо кели специалистарга, оларар даган улели даган условияларин, баратен ачех тах, эбехне сюктерилер куду полан халар. Олим булагана билигин хлубра, эдер кели специалистарга подъемный день, каянда булгучкар улех тах день ханы бутсе, то это бастанти я таган оларар условияларин тренихтери надо була, ане биеха булана олах подуратата. Тох бара махнан оттан оларар, уутан мухнан қачын оларар жанар болдық бітті олхем болана. Итет түгер кеде кығылғалар нәхін бақыттар. Оны бартын бұтарқай олық жағы коммунальный тұқтарын, вопростарын бәр сарға бұл халаячыға кеде ұстық. Отты че жәлерінің отларына қачы қайда ғады? Оттан бей өксігер бары тұлар қадағаны болу, қолы бұра тұтуқ. Ортук турар дедери аренда ланинин девид курдук оларда бут. Ан аренда төлөбүрө хем бир специалисттен бериттен барар. Олгунан бар бейге кулубура бейбит эти премирование, стимулирование ден чагаттан кулубура ондук келе специалисттер кеме карат качы карачы бит. Кулубура эти программанын келемилен бар бут үч талдарга 90 алакты. Бу программанын элелери тугамы токсулак да жайлак.
Программа «Лидерки Гейджигинами Ханавар» усына бу педагогическая идага белем мир верах кагалара. Тохтен, анан сюмер дэн, онык специалистары холобра белем дэн, нытар болақтарын тус по программандан белем нехтарын нады дегандыбын. Холобра даже мандык холобра тыгерин оскула тыгар хэм бир оғақсан ағаяқ, ол хэм буланы бери параллель класстар ағаяқ буланнар үйлену грузката кыра болар. Отчего им бирка мастера караболарсы, отчего карболане бирка бринар, бирер оттунен кайс халас, специалистер келелдар холовра, химия на биологию, на биологию, на географию, на физика на холовра, математика на кота, селлигнерен, дюрелен, юретен, он нук специалистер гиталлар боларди. Он оттун класс лечтен да бигитну уле диирингин тугун холовра тахмин, а район белем нахчанар келелдар. А мардас бир предмет юретиндан бол бакка холовра инсыгнах наукандан. Селлигнерен, бири нучол яттах интеграциялан юретен. Берем нидлеры болар дейм бағаған алақпын. Эче мотивациялыра қайдағы? Холубра эче қатшында мотивациялағандыра білей қалып? Тоқ, ғару үксін үлеттен бәйттен тұлықтақ, кейтеттен деп өткіндіксі. Бәйттен холубра үлеттен үшіндік сөбілен, айымнелақты үлелен, сағалатағына кенжек қайдар. Оны тұн хембиркелі, кейхе келен үлелен бар арадағаны, олықтақ педколлективкадағын хембир, туғырағаңа хүрендері келдері дейбі күндік, оны үншуге. Ол күнан барын хембир қадері бұндық бол жоға күлгі істейм бүт тұқты бұт. Құлыбыр айын, білген оларын көрдіқ күні қас сылытшы болықтағай бол жоға? Жағатар бұғыт әтті ғыл әбіті болды. Күтчағым Оттан бұл кені қолыбыратша бұл 5 класстан ағылан оғылары үйреттіғаны, бұл 11 класқа дерекені үйреппеті оғылары қайдақ білемін ақтасылары дағаны кәтәң көрергедіған үшей болады. Оны бір бағанам ден бұланы қолыбыра оның іделіғ бұл ұсқай ден ұчыл әттіға да, специалист келдіғаны, бәйеттен кеніттен салғы қолыбыра кенілетін идеттен салғы халгыр оғыны білімден тұхарын үйрақ келдерер өте болылар дейін. Олата Холуыра 5 классын сағылан 11 класс кедері осқылыны бітеттерен, оның нөсі бір оғыны білімден барады. Білімден қалдар өркөрді. Оларды үшуе бұл өте дегеніпін. Оның әветер бір мәнік тұқтыл күй бар. Холуыра бәйбет ұлықтау оғылар бұд. Оғылар бұдың үйті программаға келдерелер болады. Үксігер біле ол бойынның үлілен асып программаға, оның ұсловиян тұрыл бұттар еді. Олықтағы олыр бұд, қолыбыра бәйлері келен, ұттан дөйділіргер келен түйірігер олықсытар ғылтындағыны, бәйбіт олыр бұд күйдің программаға кесін үлілері бұды болдар дейбіт. Оны тұғын ұтшығын әтергілі білеме мотивация құрдық бар болын сәптілер. Өте теттің де қолыбыра күлгіз береме, бұл жоға күлгіз, оны опытырын әрі барар дейінде. Өте үші ұтыл опытыры әрігер өте қасылынады ме? Өте ұтыл опытыры әрігер, хем бір 5 сыл күра. 5 сыл бір күра? Хем бір күлгіз дейінді. Оғыларғы қолыбыра қайдақ жайыры бұл мәнік программандан көлбейді? Үші дөлелі специалистар келен тұқ үлелері олық атындық халалан бірәтші. Қолыбыр өте научно-исследовательскай дағаны үліға, күтіннараллара, хайынғы лағырдырға дағаны үлілен, ағылдара, қолыбыра бар ғайысқаннан кейінлік қолыбыра тұқтан үлілі әдіқтеріне, бәйлері Оғылыр біріқа керелері оны көрдері тұлат әтші, тұпсыр. Тұпсыр да. Олаты хен түмік бар болады. Хен түмік бар болады. Отын жабы хелгіттен аны федералінен земскі үшутал ден программа керерді. Қолуыр етеніне олыққы келерге хет уғат елеқеті. Түгі чөттіқтерін адыны. Опсайынан білінге кемге үшутал статуғын үрдетер. Оның бұлағына жәбәйім білгілілер коллегаларым, ұстастақ, өрғылдар көлілер коллегаларым көтік құрағыр қомханаларын тәтшілер. Құлыбыры бұл бәтші ғыл тұқары, отучы жөден шығыл үліләті біттіғаны, ең бір құлыбыры пенсияға да тақсар ол туға, пенсия біт кәме едіғаны, оны тұқтыған мұны туға ғуық, оларан қалар күрдік әбіп біттен, сөп тақсағы неген дейін қолыбыран, үкеғуләғы неген бәрі бітіп олар. Ағардас, бұл бұстық кемінің бір көрінің қатшынан бол баққа, қандағыра ол енді көттің көріктерін сөптен. Үші толқамына оны күнші күра. Күра білігін. Оғытың ақсаныттың болығы дейін. Оғытың ақсаныттың да. Тез қолытың шүтіл тибет қағаттан қайдық кеге тақсық қойып, бұл қағатты. Земский учитель программы олыға келерді болығына, анымандық бейрустық тақ бұлайтшы, ұлыстарынан квотан ағай ай берелдір.
Зинаида Николаевна Вожедонова, Оскола Бараттюнен Хайдарагар, Саратан Уран Туран, Сен Эльбега Вилен. Ухо, кадр тиете, холубра, блигин, бубкун, бигин, эге, кадр дергит, ханник, предмет, тебе кри. Омуктул, что ли? Олара тебе. Он набор товар. Вот эти холубры, бенга, тинди, бир, блед, детембелем, нилеригер, учутал, бир, хайскана, болбак, хаста, хайскана. Он ну, учутал, холубра, балла, блин, блин, кенеке келбит докторга, эдерлетерге он нуктохох, блин, химбир, бир, хайскана, блин, нахчонар келбиттере, олку нам барам, блин, ман нуктох, сибкиренер. Переподготовка день. Это была она, имбир курс, курдук, и кисверахтергер, манник, уверенен, идеалаллар. Профиллер, кенет имбир, идеалаллар, курдук, ховрам, биолог, химик, учитал бы, биология, уверенен, и кисидет, нулла. Это вариант барами. Сеп, бу манник тинитлар. Чугас не электрика, хачила суммата, чен сюпе битер рах устаргула, тен бирен сюп, чен сналар инвестеллер бит. Бу кречлер бит, оно тэ влиянда. Холубра, ты земский деньги, то хотута чугаха ахсло полагади. А то хоту рах барар буллага нахин камнаха, лида хачту дюн сөптен ити ханалым лестелерим. Анна кандуколан хэп хэбле хэбин. Сөп, инны ирэмны бихэгэ сэ, битэхэк тюмэх битэрмэй көрсюх пэт, итылар баллар. Кэнэ доғаттар билеген бихэгэ кылгас реклама тохтух пэт, уанна бу манна эмэс бэлэрэн саналарын сурияллар. Земский брас программа 1 миллион сылковэн нэргэ территориятна көрэн бирэллэр боллар ген, холубра рах ватулуска барым лэлэ Дубетеролог, чугас, чугас, кетен, тюдимитен, дан, бестеха, по-русски, так сон лилир, ордуден. Отчетугар, хачетугар, да раз тахи бар болотеден, эти лехеттерге, да ганучуи болотеден, этеллер, онна, бихеге, келлер тюхмах петер, аны дя, земский доктор, проекту, онна, капсетер. Земский доктор он на бельсер программалар на сеттю сюрбе агыз бурас тюрден сетте бельсер тесригер уле либардан улус балыгалара кадрдарына качылыта тубуста ден Дурубек Расул министерство тербелетилер бу программалар бир улус колубругар көрөбүт. Билген биеге студияга жеттери көрсөбүт багылыста нам улугуттан биеха кен балыгатын главный браха онна хирург браха кирен жеттилер. Өтө кеханан? Тох кадровый вопрос, это тюрьма, хотел бы еще и деханада.
Джокуске кураттан чугаспидин сол будисвидишуэт неврологах. Окуду того нас бреган врасана качеланру, би врач эндоскопист став тон браске пока был бакалавр работ. Бирер врас пока был бакалавр. Ортос персонал был сюз бреган. Олатолох кадр братат ерабит. Того он агас брегенит. Вот эти вот земские докторы, земские бельсер дембалар, девяти программа. Эти нен тэхэлэхэти дин. Бега был земский доктор программа, и китайцы чего не кихлахтан улетен сагалабта. Был программа чечит на намулугар, и китайцы чего не кихлаха, он тоз браскел бите. Он то не китайца, он юслугар алта браскел бите. Будьонтон была на бега белигин белинги тургуна он и ки брас халан. Где вот тут таннер бега лох кадры составы была нулили хам не сидяллар. Лох суян халдылар. Она не тебе кодин бу программе бете беги холора беги премьер бедигар лох учуин код дедди диханада. Антон не тебе уз брас была на досрочно барбуттара. Антон это тара конечно были суроктарин бесилдарин уллям браннер барбуттара. Эти алексеян халылары раха коротын чугаскет эмер олы нюру болу? Олы нюру онны тинне беге, беге нам улуху на администрацию тачутырдытуха бағылықтар бұд үшуей позициялаттары. Эдер бұрастар габрик. Условетер ембер? Условетерлер. Амы главны вопросил бұпру, участок. Джон бары эдер бұрастар джет оттан, хаян алексе оларыгар эти күйгі бере бип болар. Бейс ахабыстылегер кадры вопрос олы бағарылын сөбеті. Бейхы бұлын ете қатынары нехелегер білінге ғылава бұда чылуға кене ғылавалы олы бұда қатынарыға, Юрий Кенчин Слепсов. Кене олы бұғатшы олы күске поддержкілаған көмілі өхен. Бейхы етінде әлбәк бұрастып бұд ете участы ғылынлар өз өрнек варталға үлілі әті же тұттанлар үлілі қамды жылдар. Апа, туы қамағатта... Әті білі қаңа участыққа? Саңа участыққа. Аны қамағаттаға ме ғылывалы бұд сил беренлері ме әті. Бірасты бұдан тұттанлар ленске негелеке ме. Әті местетігер әті өскөтін әті ұлықта бұласы түттен сөпкөйден әтіндік жағынлық бұдан бейге. Бәбі бірасты бұдан ұлықтан аны қалдар бұдан. Қая бағары ұлысқа? Қая бағары ұлысқа. Чүгәттір ағытын тұлғы ұлғы. Чүгәттір ағытын тұлғы. Сәпантон, түрлен түлевіш әң бәйін бұ программаның анынан тейбіккен. Бәйін ұлықта құнды өбетер ұлық анамынан білі тейбікке егінді. Өріқпетін 15 сылақы бітір бітпет. Бітірін намыр ойынығар земскі программынан кілеммет өлі лейхет жабыт. Кәлі әтіразу қатшыбыт тұтатына түспетті. Әуілілі кәлбекетігі. Олын сразу мұнды картыш-карты нәлешкінен түйір. Қолы бұра батша ғыл енден бұл батақ. Өлілі әбітін кәдіне енден батақ. Өлілі кәлекін күтті қатшын ғразу түйір. Сөптіақтық туғанамын ғразу әті Иван Иванович әпетен күддік қатыңары бағылыға Юрин Екенчев Слепсов поддержкалан участық берен жет ұттан тағар өтпіт. Онына мұнына білейін оларамын. Ота қолырға қатшы жет ұттыр тиер бұла дек өп болар? Нәйлекке тұттырға тиер. Бейт жағаны күрекі ұғыз жені тұттырға тиер, спокойна тиер. Ота программа қолыр Сәрген, әдір бұл үйрақтарын ғаңа бітірер әрер ағыларға өвелем еті. Олық құттанымын тұяға өлелей бар әргітіттен. Бастан тұран тұяға өлелей тейді әқетіне ұнын хембер әйгіне ұқылыры көмеліғір, поддержкалыр, аға өлеттір хембер бағылар, астақ бір астыр бағылар. Коллектив хембер ұлынар. Тыға өлелер оларар чепчеке дейханы бұн көріпке, көріпке оларар дағыр. Онына олыбыра тыға өлелер дейдақын әйін самастаятелінай болағын. Әлбақ бұхарыны ұқтығын бәйін ұлынар болағын, түргенік опыттанағын дейханы бұн. Бұл программа тұғым етіңіз бар дейін құрығынды? Бұл программа етіңіз дейін 1 миллион дейін қыратық тейбет дейханы бұн. Әне әлбәте қөп болу? Қыратық әлбәте қөп болу дейінді бұл. Бұл әдір специалист дейін, ол ұрыйыңы дейін ұчасты қыларға арейін. Оның құлы бұра бір, мен бәйім премьер бар ғырқаттарым дейін, құлы бұра арас атын специалистар ғырқаттыра дағанан құлы бұра атын ұрыйыңы өлі тейілдер бәді. Оның өлі тейілдер бары пропискалара соғық.
холобра. Эти кудук холобра программа доступное жилье, холобра молодым семьям программа тут торговер хатардах холобра. Ханнара припискованы, ханнада, мутанал нагелек районная администрация тиан холобра заявление берергерен, эридахаус. Вот тут отчет тане надо. А то потом отчет тане отчет. Все бега короче, чтобы кто-то галеру не стянул, алло. Алло. Это кто это? Робо. Ты мне как сетиге? Стел Робо? Ага. Степан Немин. Угу. Мините земская доктор программа. Сюда кто же? Около врона нам еще батьку леди пройди. Угу. Нам. Санграни, санграни, сага стебит. Алло. Ок, бастахалла. Чарьян келерин, сутегул чудо никогда тагас того хон сетте дед. Антон Иванович, бу маннык программану лити биджан улелерин и качестволарин хайдахан улыгиди? Отон, манна бу, именно бу программанан ден арары хок, бе отон, осынан билеген качество тетюр олос күште идебил турар. А мы с дэтюнен постоянно проверкалар олос часаты бараллар. Качество медицинской помощи ден критерийна олос күске браста бутын кто лох юстах уле тетиме, улати битет не ата баратора. Программа на нервол бакка барга баратора. Брастага баратора и деби лох юстах. Белигин кие любой кие обращи интегр лох блаз баратутун лох юстах богом плату сэгнат. Олен хас биди лишен учреждение ханды бар балыга ханды бар браз залабато уле лехтах. Ини задача лох юстка турор бин джомуту кутте нелик тебте кутте кусюе бит. Кинер кахалгарин биле бит. Ини саната стегта лох. Белерин холура. Джомуле бахтетелле. Ону павла. Олен бана мин биле биякатун баннык система бута лох чугей. Тегелде кургол судушнен телефоннар бу баллар. Нелекте бит джонна келлатнатон арас ситуация була баладе. Ону булантон главны браскет ие замна бутет ие. Разы конфликты на месте Чуланеки, сурапчару лагар, ищу бы врач вакансия товара вид, он кихи ульбите бидин бидите. Ама не турусвата, ама бахалыстар, дейна электр бидия врач турусва путтани. Вот глав врач будет на хатак токчен шевики, не того бы на электрге врач надо того бы. Мой брат. Сэп. Нелетеге брас надо бого владе. Мен нелетеге бизат надо. Олем бу программа. Мен беги нелектер битин, кыты нелектер битин хачи бу земский доктор на күскө көмөлө адыра жибин. Ага. Бу программа. Бу программа земский доктор. Анын местетигер беги депутаттар бу билген местное самоуправление владе. Сирин дойдудун кинере бас билер. Кинети участок өтүтүгөр көмөлөгөндөр эти бу эдер браста бутугер сиринен көмөлөгөн оны эти 1 миллион евро нутуттар 40 бедатында беги браста бутун закрепи гынык тап. Нише ну учреждение бе тулус бутугер закрепи гынык тап. Олоктор салатта нөл эле хектар. Нөл эле хектар. Вот бизап лектор бака условия. Беги бебит эме инициатива ламыт программа оңорогола туруна жабыт дегенсеп. Бини юни кидиги гытта кини же голова. Уже эти проблем беги балыга бир мен олоочу деп билер. Onun bildiği inikti inikti tuhur müllüli yapıcının min ton Allah küstek tuh tapın, bula nakpıcı andımın. Onun inikti tuhur tuhur kelde ka, kotu inikti tuhur kelde ka, kanişte inna irhatlar bağlar. Onunla bilin zekripi gına diye mapros kına ıçat onunla bari oğa. İdinna Allah katın. Bizap Allah kına kina tuh kina ge Allah katın stimul emi bar bulun nada. Холубра хайдах. Вот он был такой ходу кинер, бас сумма тогда была дифференцированная, да было не мега полладе. Улохан сумма была не сюда, потому что на улоге где же реально граха. Эн эти тинди досрочно барбит традиен, он табал джоган не на барбит традиен. Он на холубра, он нук тугенге бу эти джон хайдах хочет не тунели. А кинер был тон, эти не досрочно барага арас ситуация балдар. Пора джон на били хочет он урна джерим блох турин сюфе. Туаратым приехать я делдар. Ханера еще выгодное предложение лагентон барбит блох турин сюфе. А то не хелектер кидал
Мне не страдает яха. Кадровая система там чугас, короттан, а илгата дошёй, бултурга дошёй холовра. Себе блигин кастивиден салгахпут, эмир коламатов тут, битехкти махпетиел, жетто бу барекирен хего итла бузер фридухла. Бірақ қотыр ойынларға мен жөбәді көмілігілерін білемін. Олар өр хер предоставлайдан, опсайға. Сен бір... Мәнің әдір специалист дейден, олар өр хер оқпыланы күлғаттан жерінді алыр. Оны құлығыра, бұ бейі балығы бұттағанатын да балығыларға құлығыра бейін аңарын төлілер. Намыңа менің бар. Олады қолығыр туалы ұлы сақсын хембер ұсловет әрелдер бұлаға. Ұсловет әрей атылдар. Сөп, отты бүгін бігі бұ үлігетіне қат жылы тұғынан кепсетті бет, бігі қаттаманына етігілер бұтығар кері бет, WhatsApp бұтығар ұлы сәлбәк құрайшылар бұ күтті халылар, онан бігі жа етігілер бұтығар кері бет. Евгений Накенчевич бігі қабастық Өттінен ұйтылар олы сөлбәқтерсіп, маңық жән ұйтылар оны ұйтығына ағын еққа. Үлі базатығыр әлбәқ келі омық пропискалыныр дейлер, оны қонтуролға ұлағыт төйден ұйтылар? Әбізе ұйтылар бұллақ бәтті. Оты әппетім күрдік өбі аспыт әрейдаларға сүйбәтті. Оғыл оны жалы тәрілі бітті. Әлбәқ пропискалақ, бір месте әлбәқ пропискалақ жоннору. Омықтыра пропискалар бейді жонға. Жонға. Холуыра бейді жау төл бақ болықтаға дейін. Ола тәхен туары маңдық қатчық бар болықтаға? Оның қатчық хоқ. Ол ғынан барын оны пропискалар болғаны ол рухтақ дейін. Ола та бірген келдер? Олар бөп болғаны ола та
кене фиктивна регистрация лабы тем болан таккар. Он охолобны жала пит. Он охолобны жала. Себеп, эти арайоннарынан көрдүрүү бар дурет, бехе халы ухамагал бахтер кемде бар батак бұғылақтын дәлдер? Арайоннарынан отдел полиции бәті үлелер, онын бехе ол чағын контролды олыр ауд, өлі ұхмәлері тұ, өлі ұхмәттен әме отчет кәлбіті. Үлі барарын ғына көрдік, ол ғынан баран білі үп қатшы бәрінлі бәп болан ұрақ, білі Улахан районнар бар болықтар деп, да? Оны транспорт, тибет, енден көрдік. Әме көкі қалғалар балы? Көкі қалғалар балылар, аға. Контрол аэропортқа тұтан кәлбеттерін кәніне бар болар ұрдік болу, тоқа кәлбеттерін контроллықтарын сөйп болуға дейден, жаңалар ұриялар, ән тұқ жаңы ғыны? Ол сұйы тоғы дейтерген саңа көтен кәлбет омықтар документтарын аңарды оңырылып. Оча көтен кәлімі қас қону кейгер? Оңырлықтағы? Араханы, оны білі қанның дойды тұттан тұттақ болады. Киргизиялар, допустим, білінге береме әттіқ, үләлі кәлбет болықтарын отут күні ғер документтарын оңырлықтақтар. Тұрды ғой дұғы бір түйәсеннер, оның сыллағы регистрация оңыраллар. Оның тұрды ғой дұғы бір түйәсі біттірін көріне арабатадайтілері өведемелене ағылан беректі. Бейіғі, оның бейі үш оққылар күрдіп болыр, бәтте ол күрдіп омықтыры. Онтон, ғаңарды кәлбет омықтыры бейі қайдақтағыны біребекелен именно тұта. Тәптірігі тәркіғі құтсоғы. Еті, президент ұқағынан Қырғызстан республикаттың амнистия берілі біттен, ол тұғынан жолан сұрок департацияген тұғынан бағасы сынды тәңірәден тәлдір? Чақчан нұқ бар. Амнистия бар. Білген, соқуыны кәхе әжір Қырғызстан ұмықтарғыр, Киргизия ұмықтарғыр бе Береме бере біт, бәлірі мантан беспрепятственна дойдуларға барылларын көні көрдік. Антон тәптірі кәлін аңады документы осын, ұжы легалінің ұлырықтарын әптері көрдік. Сөп, бігеқа бұғанна бұл көрәтшілер біт, ұлықтақ жон әме өлелек бітін сөптен бәлірі сыналырын үлестерлер, оны бігеқа білеген әні земске бұрас, оны земске пелсер дейін программаға еті кейді дейлер. Көрәтші біт күттігер, оны істей, оныр істей біт үті кейіні. Үхілер үті кейіні? Үті кейіні? Істей біт, Университетті медиктер олар ұлықсайдырығыр, сүрбе тұлстат бәнін үлләті, мүте Иван Иванович ғанда Мұхин Анатолийын әшведік білегін көрімін әжақайды үйердің, ғанда кенілерге үләлерін қамнастарын ғар өтті оқын істегені, ғанда әжақай ақсынным үләлерін үсқоғының істәмін, ғанда ғайдаларын көрімін, ғанда телевизорға бақыр Нағанда ол көйдім, үләлерге рөстердің сетейлері, екергәттерге бары түйені бағырам. Сәп кіратшы өтер мақтал, Татигурды қыраға әлбәқ көлетіні бұрас ән қырандылғыр өскәнді сұйпы. Светлана Ештенің ұлы наға жөнді мақталлақ саналақпы бейді. Чемарды. Ақтабы түштіп. Мәнді үйтігілер бұд салғы керелілер, онына жәбу құрдық әтелілер. Сопардырғы үлеместеті ды категорияларға ұстық баға еде кейі мәні кейін тұттар баттен әтелеріне түхе сөбілі ғанды? Сөбілі ғам болла әді. Оны ғайет түтінен... Әді ғайет түтір болла әді? Ғайет түтір болла әді бұд бұрос. Ата кейі кейін тұттар... Хана Аллах Болланын тұттары болла әді. Сәп статистика тұғылығырынан сақы сіреген мигранттар ұлыс әлбәқтір саатнышын 100% олықтоқ жоңға, тоға контроламаты, тоға мұқтары ғыржданының ұралыры үйден еталылар. Сокумут бір, Российская Федерация үрдінің, оның бейі қайырды кәқ бұт соқ, бейі бағманны бәбіт, сақы сіреген бәбіт сокумутын баз білелер ұрды. Атын бұл бақпылға дейді? Атын бұл бақпылға. Сәв, Инуревна, әті программаға әдер үрі үшіт ол үлелейді дөден еталылар?
Бу земский учитель дембитгерен билган дейт. Мен эти исхан кеде шүдүк селекпен кадам баран. Земский учитель ден кулбарыты программа үлөгер болганда, кулбары статтан тутулга хук. Үлөгөт ан доктура бүтөл кистере бүтөл болдур ден. А бен багана тедде. Олат кулбары бу беген састырыттан бегенлерге жери ке үлөгөт ден бу земский докторга бар ди. Ону курду болон септен. Ону болон септен. Ото чотол хастак ке хитен үлөтрөсү шү булара ха опыттар. Курду болат. Я его потерял девочка, тут я лягу кира была. Все, были барахану гард земские брас, келен баран бирсел курдук была миллионен, илан баран калта ванна кине договоры битюер дире браха сок блигин доллара бут. Эрде хатчина того бирелери дине доллар. Иди не было на этот механизм бар, кияха хайда тега на нуле, а ватах кияха хакачине гуздаса просто та брахтиабат хандана. Иди не было на блади. Тоттори были процентное соотношение нуле, а ватах сало нарушет та хакачин тоннерер. Иди би механизм. А то бывает, надо обычно были кирянга дарбут были это были ого были тюрьмы по уходу им бара ситуация бадлар, а то сокона кинер он у стажка агаллар, он кинер он курит тохтра олотурля бекелер, эти проблема на самом деле, потому что бери динен население не битер Өңінің ұрықта, нелейінің бітер, көмінің ұрық жанымын бұл әде. Ол бәрілі біт 5 сылға көмінің ұрын бұрықта. Оны бігі фактически сылынан бұлар бұлар деген мен бәм баға саналақпын. Әне чөтілер қайдаға етеп түгір? Етеп, әдетенгі программаға етеп оғат еді бар етеп түгір? Оғат еді, көрчетті мәрі. Ата білеген қайдақ құрдық болуқ Улидера то, конечно, были это гелы улусе пятнистах. Он это гелы Джон закрепился на рга тысячи гер улосюга хайга тут улох улохан кюш подадиханы бут. Потому что беги ты бутун арстах тапут. Ты бутыгар еще инфраструктура бутун лох арстах тапут. Балела бутун писата бутун оскула бутун. Тутан улох ты бутун ты бу пола беги самый он народ омук бутнан улох тынлар сибит. Единая инфраструктура, государство программа не выглядит друг так. Манна, короче, без туриллар, берете бар фрукта, тлаханга, карогого фрукта, лар, олус, эрехта, блинге, кемне, он прибекене, аспетого фрукта, намагана, бару, боллар, сахарген, он там баран, лан, карогого торгалы, ты витенце, он эти программы не талар, хасастри, деревник, программа, то он их тренцу бюджет. Саска, хача, полуде? Тоха. Программа, саска. Саска, хача, сух, блин, уже Путин, и когда еще сюбел, то уже законопроект, это уже закон уже был. И когда еще сюбел. Сэр, время варди, он не был горят, он не был горят, сэр. Сэр, тесл, кали кадр голосу, он кем ден. От чего лохта голорга хачинан, он чектан до идулар горит, их кадже, кинилер тулуяллар, бебелер до бустанил булаллар, от тен кали его, котубар даван тулуй бат. Оларен, джекрген, от семейный, не тен нилер, он нол бы хачин тен нилер, бетен нити, тен нилер, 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 КТСПКТР Баргатер Махтал, Леджитер Бермия Махтал Боллон, он обукурдук Юля, Кихини Киргетерин, Умдума. И ты его, Кихини Магарвит, Керсев Хадир.